Ayatul Kursi, de Vers vum Troun, Am Numm vun Allah, dem Allsech-Erbaarmenden, dem ganz Barmhäerzegen. Allah, kee Gott ausser Him, dem Liewegen, dem Éiwegen, dem sech selwer Bestännegen. Weder Tompen nach Schlof iwwerkommen hien. Him gehéiert dat, wat an den Himmelen an op der Äerd ass. Wien ass deen, dee bei him virsprieche kann, ausser mat senger Erlabnis? Hie weess, wat virun hinnen an hannert hinnen ass, a vun sengem Wësse begräife si nëmmen dat, wat hie wëll. A säi Sëtz ëmfaasst d'Himmelen an d'Äerd, an et fält him net schwéier, fir se ze erhalen. An hien ass dee ganz Héijen, dee Gewaltegen.